Үтүө күнүн Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Сардаана уонна Диана. Кинилэр күн оҕолоро документальнай киинэ студия представителлэрэ, тэрийээччилэрэ, үлэһиттэрэ диэххэ сөп дии. Онно мин бастакы ыйытыым маннык тоҕо күн оҕолоро диэн аат ылбыккытый? Күн оҕолоро диэн оттон туох диэххэ сөбүй историята да. Бастаан биһиги мин бастаан били үлэбиттэн баран бараммын офиска Сахатранснефтегазка үлэлиибитим пресс-службаҕа. Онтон дьэ олох токуйдаан-токуйдаан бараммын ол үлэбиттэн барбытым. Онно ол саас Сэбээн Күөл диэн Кэбээйигэ дэриэбинэҕэ эбээннэр олорон олор түөлбэлээн олорор сирдэригэр тиийбиппит. Онно тиийэн иһэммит буоллаҕына то маннык кылгас-кылгас Саха сирин нэһилиэктэрин тустарынан киинэни устуохха диэн санаа үөскээбитэ. Ол онтон кэлэн бараммыт ити оруобуна ити ыһыахтар саҕана ыһыахтар саҕана Кыйыга Тааттаҕа тахсыбыппыт иккис киинэбит. Онно тахсан бараммыт били ааппыт игин суох этэ. Аны токуйдуу сылдьар буоллаҕым токуйдуубун токуйдуубун онтон дьэ ол тиийэн бараммыт онно туох баһылык солбуйааччыта онно бу киинэни оҥорорго бэйэтин бэйэтэ тылламмыт кыыс ким Вероника Попова Туналы кини үчүгэй баай маннык туох баҕа санаа эппитэ сэргэ курдук буол диэбитэ Ону сэргэ курдук бу оо үчүгэйи хаһан да истибэтэх тылым дии санаатаҕым дии. Онтон былаана да токуйдаан-токуйдаан, онтон ол кыйыттан куоракка кэлэн иһэммин били маннык оҥорон көрөбүн сэргэ курдук буол диэн. Ол аата бу сэргэ тула оһуохайдыы сылдьаллар сахалар, эр дьон, дьахтар, оҕолор. Онтон үөһэттэн көрдөҕө хайда эбитий диэн холобура маннык төбөбөр оҥорон көрдөҕүм дии. Онтон арай өйдөөбүтүм күн курдук эбит. Онтон дьэ Чурапчыга буоллаҕына оруобуна хайда эрэ били знак курдук маҕаһыын вывеската баар этэ күн уруһуйдаах. Онтон төбөбөр ыраас охсуллан кэлбитэ күн оҕолоро диэн. Онон онтон ылаттан күн оҕолоро буола сылдьабыт бу. Ити Сардаана наһаа үчүгэй образ эттиҥ дии. Сэргэ, уонна ол тула оһуохайды сылдьар дьон үөһэттэн көрдөххө күнү тула. Уонна күн сардаҥаларын курдук диэн. Уоннатан эн журналистика халаатын бүтэрбитин, Тоҕо документалистиканы таллын? Отон журналистика диэн уопсанан документалистикаҕа чугас, документальнай киинэҕэ чугас дии саныыбын. Оннук баа Оннук онотон мин былаана бэйэм маннык отон баҕа санаалаах этим бу саха сирин тоҕо билбэппиний диэн бэйэм холобура тус санаабыттан да саха сирин улуустарын, нэһилиэктэрин олох билбэппин дьонун сэргэтин, тугу дьарыктаналларын. Холобур, куоракка олороҕун буоллаа дии куруук. Куоракка олороҥҥун ол иһин былаана хайда эрэ оннук кэрийиэхпин, оннотон маны ол хаҕана интернет игинчэ хайдан үчүгдүк хайдан эрэр этэ дии. Ону хайда эрэ блогер игин курдук били бэйэбин хайда эрэ көрдөрүөхпүн баҕарбытым буолуо. Онтон ол дьэ ол киинэҕэ били арыйдаҕына серьезно оҕустуохха киирэн хааллахпыт дии. Ти 2014 сыл. 2014 сыл. Диана хаһыс сылтан ыла бу күн оҕолоругар үлэлээн барбыккыный? Мин өйдүүрбүнэн эн Санкт-Петербурга үөрэххин бүтэрэҕин. Аха, уонна режиссер идэтин ылбытын дии. Я закончила телевизионную журналистику. Вот. Но поскольку это был университет кино и телевидения, все равно это было близко вместе с кино. И потом как бы телевидение и тем более документальное кино, это тоже очень как бы близкие, близкие, да. близкие жанры, да. Вот. И я после университета еще работала в Москве и жила 3 года. Москваҕа? В Москве я работала на одном продакшене, который делал программы для «Россия-2» телеканал, это который вот спорт, сейчас он называется «Матч ТВ». Вот, и мы делали, там заполняли практически полностью утреннюю сетку. Вот. То есть это компания, которая делала программы и потом продавала ее телеканалу. Вот, на таком канале я работала. И потом в 2012 году я приехала в Якутск, работала на НВК «Саха». И вот в 2015 году Сардана предложила мне... Режиссером, быть режиссером. Да, быть режиссером в проекте фильм про Анабарский улус. Вот, я, конечно, с радостью согласилась. Онтон Вот, ыла из, бииргэ үлэлиигит. из 15 года, да, мы стали вместе работать. Но первый фильм, который мы сняли, это был Лекачан в, в, в цикле Киноголора. Тоҕо Лекачан талбыккытай? Отон биһиги вообще хайдах үлэлиир этибитий дии? Бэрэ, аха. Ити күн оҕолоро диэн олаата биһиги нэһилиэктэр тустарынан киинэлэри оҥоробут саҕаланнаҕа диэбит ити. Эбээн көлгө бардыбыт, онтон Кыйыга бардыбыт, онтон Хунтаар Аллыҥатыгар сырыттыбыт. Эһиил уже ити 2014 сыл бүтэһигэр биһи түөрт киинэлээх быһыылаах этибит һэ. Ол икки ол түөрт киинэбинэн сразу дьэ биһи туохха кытынныбыт, фестивальга кытынныбыт, Арктика диэн фестивальга. Онно миэстэлэспиппит. Онтон дьэ ол халкыгы баран иһэр буолла. 2015 сылга уже били хайыныгар этэ быһыылааҕа. Лөкөчөөн Лөкөчөөнү устубуппут, онтон бэйэм бу биир дойдум туһунан, Болгур туһунан устубуппут. Дьэ оннук халҕанан баран испитэ. Улустары кэриэһэрдэр. Ата ити YouTube каналы эмиэ 14 сылаах хастаххыт YouTube каналбытын буоллаҕына арааһа 15 сылаах 15 Мен но YouTube эмиэ хаҥаа били сүрдүк хайдан эрэр кэм этэ. Эһи хайдара барта символынан ити туоххут Туох дэнэри ютубка били обложка дэнэр да үһэ Аа, күн диэ. Аха, хуох туох диманнык били Зима. Зима, кыһын устата сөп, сөп, хаар уонна биир соҕотох киһи баран иһэр. Тоҕо? Итинниги. Именно биһиги бу бэйэбит биһиги үсүн саха сирин кыһыннан билэллэр буолла дии. Томороон тымныылар ыарахан туох айылҕатын условията диэби курдук дии. Онно биһиги бу хайдах курдук манна олохсуйан, оннуттан айан-тутан диэн курдук буолла несмотря ни на что диэби курдук буолла дии. Онно ити мин хаарыскаҕа түһэрэр этим. Сылдьаммын киинэ Ростоваппын Холобура, мин хаарыскаҕа түһэн билин кэнники олох түһэрбэт буолан хааллым. Дэмит түбэстэхпинэ. Атэн курьер да этиҥ, хахалы, нууччалыы, уонна хаартыска элбэх туохтар кытта үлэлэспитин дии. Хаартыскаҕа онтон фотокорреспондент курдук үлэлии сылдьыбытым хаһыаттарга. Онтон ол Саха транснефтегазы киирэн бараммын күн оҕолор буолан хааллахпыт дии. Ата ити киһи хорсуннук инники баран иһэрдэ. Эмиэ бу кэнники кэмҥэ көрдөххө элбэх фестивалларга, конкурстарга кыттаҕыт уонна бириэмийэни ылаттыгыт, лауреат буолаҕыт. Ити холобура тугу биэрэрий ити фестиваллар, конкурстар эһиэхэ айар дьоҥҥо? Оттон биһи дьиҥинэн олох маннык фестивальга кыттыахтаахпыт, фестивальнай киинэлэри оҥоруохтаахпыт диэн вообще сыал-сорук суох этэ бастааҥҥыттан. Биһи именно бу бэйэбит дьоммут туһунан, бэйэбит дьоммутугар кэпсиир курдук киинэлэри оҥорор Билиҥҥи кэми устан хаалла. Аhaa, билиҥҥи кэми. Холобура, наар мин холобура, бэһэ уступпут холобура бүгүн уже история диэбит курдук буолла дии. Онтон онтон иһин биир чэ фестивалларга иһин били хаддар бэйэлэрэ маннык таххаллар этэ. Бастаан оннук таххыбыттара үһү. Онно Министерство культуры игин холобура нөҥүө итинник бу маннык фестиваль буолан эрэр, эрэр онно кыттын диэн. Онно биһи үөрүүнү кытта кыттар буоллахпыт дии. Ол иһин бүтэн бастаан ол Арктика диэн Москваҕа аан дойдутааҕы фестивальга кыттыбыппыт. Онно түөрт киинэбитин көрдөрбүппүт. Онно тиийбитим элбэх баайа хаха киһитэ сылдьар эбит. Москваҕа Алексей Романов диэн. Биһи Аха бэйэлэрэ аха кыттыннахтара элбэх баай киһи хаха киһитэ кыттыбыта. Онно биһиги иккис хас биэс туох баар номинация баар этэ онтон биир номинациятын ылбыппыт онно буоллаҕына ким диэн кинини көрдөрүппүт үтү аата кыйыны ол сэбээн күөлү онно аллыҥа тахаста ол киинэбитин көрдөрүппүт онно кыйбыт этэ онтон баар фестивальга кыттар кыттар кыахта маннык били возможность баар кыах баар буоллаҕына биир кыттааччыбыт онтон бу элбэхтик фестивальга кыттыбыт киинэбит диэн бу кэнники оҥорбут сэрии оҕолоро диэн киинэбит китигинча хүрбэ сыллаахха бүтэрбиппит ол киинэбитин ити туһунан арый туспа да туох ити оччо ити тугу бүтэрэн кэһиэххэ фестиваль конкурс тематын эһи онно тиийэҥҥит дьону кытта билсэҕит кэпсэтэҕит дьүүллэһэҕит холобура киинэлэри ырытыһааччылар буолуо да Ото мин фестивалларга наһаа барааччым суох. Бу үксүн Диана кэнники сылдьыбыта, оннуттан онно Диана раз мастер-класстар, продюсер курдук. Бу улартыга сылдьабыт. Сөп-сөп. Ну вот я могла бы сказать, по идее, мы бы вообще в кинофестивалях бы не участвовали, но. э, участие в кинофестивалях именно дает как бы э, вот медийность. Как бы продвижение, да? Да, Продвижение. продвижение. Без, без этого никак. А так, Вот так, он, так, так бы мы не участвовали, как бы я не думаю, что это прямо какой-то там показатель. Честно говоря, я вообще не думаю, что это какой-то показатель э, твоего уровня, уровня там твоих работ, профессионализма и так далее. Вот он дьону кытта Не хочу никого обидеть, А. там, организаторов фестиваля, но Да, да. мне так кажется. Например, вот, допустим, вот Серега Лорода, э, мы участвовали в кинофестивале «Киношок». Нас туда пригласили, но «Киношок» — это фестиваль вообще игровых фильмов. Конечно, игра, Там, там ну, документального кино нету. И мы писали э, организаторам, отборщикам фестиваля, что у нас-то как бы документальный фильм, э, наверное, наш фильм не подойдет. Они сказали, нет, все равно подойдет, приезжайте, мы как бы вас выбрали, ваш фильм э, очень даже хорошо подходит для нашего кинофестиваля. Ну, хорошо, мы поехали, и вот там в жюри мы там ничего не взяли, но это естественно, потому что это фестиваль игровых фильмов. Ну, было бы странно, если бы нам дали какой-то приз, да, там, вот. И жюри вот подошли и сказали, ну, у вас, конечно, у вас очень хорошая работа, там мы плакали, когда смотрели, да, тот э, Сереголора. Но это такая журналистская работа, они сказали. Вот их оценка была такая, что это журналистская работа. Э, В последний фестиваль, в котором мы участвовали, это был в Иркутске, и это был фестиваль документальных фильмов. А хотя нет, там были разные э, категории, да, и вот одна категория была документальных фильмов, и там жюри было документалисты. И вот документалисты сказали, что это не телевизионная работа, что это как раз-таки это чисто жанр э, документального кино. И- Документальной анимации. да, ну и как бы у нас все-таки это жанр анимадок. Вот они сказали, что это, ну, э, вот мы взяли гран-при среди всех и игровых фильмов, там и рекламы, там и музыкальных э, клипов, мы взяли там гран-при. И вот по мнению э, жюри документалистов, э, наш фильм это не, не журналистская работа, это как бы полноценный документальный фильм. Вот, и то есть получается как бы у кого какой вкус у жюри, поэтому вот поэтому я говорю, что не думаю, что э, кинофестивали дают вот какую-то такую э, оценку. И сейчас, наверное, нет жестких рамок, да, жанровых. И это тоже, да, это сейчас, и, и раньше это был дискуссионный вопрос, например, там телефильмы, они считаются документальными или нет, например. До сих пор спор. До сих Да. пор оно мөккүөр. Да, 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 да. Ну вот, э, по моему мнению, мне кажется, это все документалистика, например. Эсэһиэнэ анимадок диэн буоллаас анимационный ити эмиэ бэйэтэ интэриэһинэй дии мин санаабар итинник киинэни биһиэхэ бу саха киинэһиттэригэр көрө иликпин мин бастаан көрбүтүм эһэ киинэҕитин уонна студеннары кытта эһи көрсүһүүгэ оҕолор интэриэһиргээбиттэрэ ол иһин мин санаабар ити кинилэргэ чугас быһыылаах эдэр оҕолор ылыналларыгар студеннар холобура ити олус диэн сэргээн көрбүттэрэ дии аҕыйах да буоллаллар вот онон эһиги аудиторияҕыт кимнээҕий холобура мин ити туохута YouTube каналга эһи араас киинэлэри таһарааты бэйэҕит эппиккэ курдук культура туһунан дьон олоҕун кэпсиигит уонна өссө сыалай туох баар дии серия манна кэлии саха иһигэр олохсуйбут омуктар тустарынан ити туһунан дьэ вот эмиэ сырдатан ааспаккыт уонна кыдьык кимиэхэ туһаайаҕыт үлэлэргитин Ото ти бастаан эмиэ эппитим курдук ити күн оҕолоро цикл ди ити именно бэйэбит дьоммутугар диэн бэйэбит дьоммутугар холобура республика иһигэр республика иһигэр республика дьонугар холобура ити биһиги алма Анаабыр туһунан уступпут дии. Анаабыр туһунан устан бараммыт ити маннык кыракый трейлер оҥорон бараммыт туохха көрдөрөр буоллахпыт. Холобура Болугурга аймахтарбар көрдөрөбүт. Ону наһаа соһуйаллар. Ама бу маннык билиҥҥээҥҥи ыллы бу маннык табанан бу дьиэлэрин соһо сылдьан айаннаан айанныыллар дуу диэн холобура сөҕөллөр, махтайаллар. Холобур кинилэр билбэттэр Болугурга олороллор буоллаа дии. Ону ханна эрэ Анаабырга, Үрүҥ Хайаҕа ким хайдах табаһыт олорорун билбэттэр. Холобура. Холобур табаһыттарын эмиэ бу Болугурга ким хайдах олорорун эмиэ билбэт. Бэйэ-бэйэбитин үчүгэй билсибэт буоллахпыт дии. Ойон үксүн ити биһиги ити көрөөччүлэрбит итиннэ ордук бэйэбит дьоммут, бэйэбит биир дойдулаахтарбыт, саха сирин дьоно. А так буоллаҕына ити норуоттар тустарынан диэн циклбыт дии. Барыта биһиэнэ цикл диэн курдук. Многоликий якут диэн барыста оһоҕостук ааттаабыппыт. Итиннэ биһиги туохха кыттыыппыт. Народный бюджет диэн бу. Куорат администрациятын ыытар граныгар конкурсугар кыттыыппыт. Ол онно кыайбыппыт. Ол кыайан бараммыт дьэ ол манна бу Дьокуускай олох Дьокуускай иһигэр олорор араас омуктар тустарынан оҥордохпут дии. Онно биһиги он уонтан тахса киинэн оҥорбуппут. Онно бу бу ону бу Диана мүчүрдүк онно режиссердаабыта, ол иһин кини үчүрдүк билэр ону кэпсиэҕэ. Ну, я прочитала информацию в интернете, ну, случайно как-то вот новости листала и прочитала, что у нас в городе, оказывается, живет там более 100-120 народностей. Вот, и я очень удивилась, мне стало интересно, я потом посмотрела еще список, кто живет, и там было там четыре ассирийца, даже ассирийцы были. Да, да, да. Вот. Самая многонациональная республика. Да. И и вот мне, например, мне всегда было интересно, я вот знаю, что у нас вот столичный рынок, да, прям вот с моего детства он существует, и я знаю, что они там, очень много у нас китайцев было и есть, но мы их не видим в городе, например, где они? И они живут там какой-то своей жизнью. И мне всегда вот было интересно про столичный рынок снять, на самом деле. Как они там живут, что они делают, почему они в город не выходят, почему они не общаются, почему они только вот в своим комьюнити живут. И у нас, получается, вот в городе есть свой Чайнатаун, по идее, это вот столичный рынок. Вот, и мне мы хотели про них снять, мне было интересно, и потом, значит, я узнала, что у нас, оказывается, больше 120 народностей, что есть диаспоры, они как бы ну, довольно-таки организованные. Вот, и я Сардане предложила, я говорю, интересно, давай про, ну, снимем про них, как они живут здесь, чем занимаются. Вот, и Сардан сказала, да, классно. И вот как раз стали проводить народный бюджет, мы подались туда, и вот выиграли. И но про китайцев нам снять не удалось, потому что это очень закрытое сообщество. Оказалось. Да, никто на контакт не пошел, в том числе администрация столичного рынка тоже на контакт не пошли. Вот, хотя мы им писали письма, что помогите нам снять, и они сказали нет. Ол туохтан буолуой Биричиинэтин санааҕа? Я не знаю. Они закрытые просто очень. И Оттон атыттар кытта хайдах этэ атын диаспоралар кытта? Со всеми крупными диаспорами мы здесь разговаривали, и армянская, и азербайджанская, и кыргызская, но э, никто из них не захотел почему-то сниматься, и их снять не получилось. Вот. И тех, кого мы сняли, это те, кто согласился, и те, кто пошли на контакт. Так, значит, литовцы, финны, тувинцы, поляки, буряты. Корейцы. Корейцы. Так. Он отон блиток И мы сделали еще так, как мы сделали заявку Езиды. народным... А, езиды. Да, еще езиды. Езиды. Вот. И так как мы сделали заявку на 10 фильмов, вот, на контакт с нами пошли только 7 диаспор. И вот три мы заполнили их уже такими сборниками, да, сделали иностранцы. И потом, ну так, так он и назывался, как бы такой вот сборный фильм. Там были два фильма таких вышло, и там были вот представители разных народов, те, которые сами лично пошли с нами на контакт. Вот. Там были разные. Интэриэһинэй этэ. Интэриэһинэй Олох аха вообще атын хараҕынан көрөҕүн Дьокуускайы, оннуттан вообще хака эрин олоҕун. Иҥэ чалыс үчүгэй бырайыак. Онно наһаа элбэх история, наһаа элбэх историяны билбиппит. Тоҕо манна кэлэн бу холобура ити финнар да ити ингерманландские финны диэннэр бааллар. Бити 1942 сыллаахха Ленинградтан ити Сталин бирикээһинэн репрессия түбэһэннэр манна кэллэхтэрэ ди. Онно манна кэлэн баран өссө Дьокуускайын үҥөлээн кинилэр ол туохха Тиксиигэ хоту Чурапчылары кытары холобура оннолордохторо ди. Ити наһаа ыарахан история. Онно биһиги эмээххиттэр оҕонньоттору устууппут, үксүн эмээххиттэри. Ол киинэбитин ханы-ханы билиҥҥэ хүрам олох ытыыр диэбиккэ Ону үксүлэрэ билигин уже суохтар. Онно кэнники ол финнар тустарынан устан бараммыт, передачабытын устан бараммыт. Биһиги кинник энники кинилэри кытары Санкт-Петербурга бара сылдьыппыт. Санкт-Петербурга бара сылдьыппыт. Кинилэр ол эҥэринэн олороллор этэ буолла дии. Ити Ленинградская область буолла. Бу-бу-бу. Онно Мария Петровна Потапова баар этэ. Мария Петровна Потапова диэн кини бэйэтэ Тааттаҕа олорбут, уонна бэйэтэ. Кэргэнэ Чурапчы тутаатта Чурапчы киһитэ. А так буоллаҕына кини манна үс сааһыгар кэлбит. Хаһаригэр. Онтон детдомҥа иитиллибит, онтон саха дьоно, учууталлар, учуутал үөрэхтээх дьоннор кинини иитэ ылбыттар. У нее в пути мама умерла. Вот. И ее, как она помнит, потом приютила одна женщина, тоже финка. Вот, и в 47 году, когда их э, депортировали в этот э, Булунский улус, и в 47 году э, финнам решили, разрешили э, покинуть Булунский улус, но не разрешали покинуть территорию республики. Вот, возвращаться в Ленинградскую область им нельзя было. И, значит, э, Мария Петровна вот со своей тетей, там, я не помню точно, как ее звали, но они вот в 47 году они приехали в Якутск вдвоем. Ева Да, Ева. Ага. Вот, и э, тетя ее работала э, на кирзаводе, вот, и там же они где-то жили рядом. Но потом, спустя какое-то время, и эта тетя у нее умерла, к сожалению, там у нее было, по-моему, воспаление легких, что ли, она из-за этого умерла. И вот после этого Мария Петровна попадает э, в Дерингский детский дом в Чурапче. Угу. Дальше рассказывай. Ол онно сылдьан били учуутал дьоннорго учуутал дьонно кини иитэн иитэ ылаллар Таатта дьоно Оннуттан кинилэргэ иитиллэн улаатар буоллаа дии. Онтон үөрэхтэнэр, онно өр баҕа үлэлиир, бырааһынан Чурапчыга үлэлиир. Онно кэргэн тахсар Чурапчы киһитигэр. Онтон кэнники соҕус манна чэ хойутуу дибит да, олох тоҕуон син сылларга быылаах. Манна куоракка көһөн кэлэллэр. Аны буоллаана ити үс сааһыттан ол тухары кини хаһан даҕаны Ленинградка тиийэ сылдьыбатах. Ону ол биһи бар, бииргэ бардахпыт дии. Ол иннинэ буоллаҕына аны Диана Кини бастаан барар эһэ. Аха, олох биһи да долгуйабыт, кини өссө буоһа долгуйар буоллаҕа дии. Ону ол иннинэ буоллаҕына ким Диана краеведы кытта билсибитэ. Именно ол ингерманландскай финнары билэр, үөрэтэр киһини кытары. Анараттан Ленинградскай уобаластан. Ол киһини кытта ада билсибиккин Я, по-моему, просто в интернете нашла, написала ему на e-mail, он мне ответил, сказал, э, с кем вы летите, составь мне список. Я ему составила список примерно, где кто родился. Вот, например, Мария Петровна, да, она совершенно ничего не помнила, но опять же, вот благодаря финскому обществу она туда тоже поздно присоединилась. Они-то существовали давно уже, там, с 90-х годов. Да, здесь вот финское общество. И она туда довольно-таки поздно присоединилась к ним, и они вот ей помогли взять вот эти вот документы, что она жертва политических репрессий, что она блокадница, и помогли ей, э, по-моему, они нашли ее документы, что она была родом вот из деревни Аутио, которая называется, с финского языка переводится пустошь. Вот. И такая деревня, она действительно существует до сих пор, Аудио называется, да, в Ленинградской области. Вот. Ну и я отправила список вот этот э, э Виктору Алексеевичу, и он... Э, Мария потом... Петровна Харанен диэн финскай фамилията, ага, дьиҥнээх да. фамилията оннук диэн. Ага. Вот. И вот он нас сопроводил в эту деревню Аудио, мы все это сняли, и там Мария Петровна увидела свой дом впервые, где она, да, родительский дом, где, где, скорее всего, она родилась. Вот, и там он, она еще была вот э, с, с мужем, со своими, он говорит, Эмээхсин, у тебя такой большой дом, оказывается, говорит. Юмордаах баҕайы кэргэнэ. Мээххин элбэх баадьылааҕы киммитта диэн дьээбилиир эмээххин. Мария сахалы билэр буолла. Мария Петровна сахалы билэр. Олох саха. Ой, наһаа ынырыктык олох мин устабын. Ону устабын бэйэм ытыы сылдьабын, хараҕым олох саккырыы сылдьар. Хараҕым уута. Аны Мария Петровна илиитэ олох абылабырас, ону маны хибэкки илдьэ кэлбитэ. Ону маны ол дьиэтигэр маннык тугугар түннүгэр уурбута. Да? А, она еще не знала, что мы ее дом нашли. Вот мне э, Виктор Алексеевич сказал, говорит, мы, да, да, он говорит, я ее дом нашел. Я говорю, да. Я говорю, ладно, не будем говорить, чтобы у нее как бы все эмоции на камеру были. И я вот ей говорю, надо цветы купить. Мы там остановились, она купила цветы. Ну вот. Онно ол ити краевед киһи былааны тиийэн тиийдэхпит те. Ону дьиэ таһыгар туран маннык тугу көрдөрөр докумуон. Он эдэр вот хааранын Церковную выписку он нашел прямо, взял копию. Ол хаарынан диэн бу дьиэҕэ олорбут дьоннор испииһэктэрин этэр. Ол оказывается Мария Петровна хоҕотох буолбатах. Кини убайдардаах эбит элбэх баҕайы. Ага, три. Ол буоллаҕына убайдара уонна аҕата Были призывного возраста, и, скорее всего, они ушли на войну. Да. А ее с мамой вот депортировали. Отол диэтэ билин кураанах ту дьон олорор. Ох, кураанах. Кураанах турар итиннэ ити наһаа үчүгэй сир. Ону улахан бай территория, ону били урут советскай кэм хаҕана туох лааҕыр оҥорбуттар эбит оҕо лааҕыра. Да. Ага, билигин даҕаны оттон туга да быһаарыллыбакка турар эбит. Нет, это до сих пор территория вот пионерского лагеря. И в этих домах, где раньше жили люди, там устроили вот лагерь. А так буоллаҕына туох диэн кэпсээбитэ. Били ииппит дьоно сахалар, саха саха киһитэ, били аҕата. Ленинградка сылдьар буоллаҕа дии. Он историк. Сотору-сотору Ленинградка сылдьар эбит. Ону ээр-сэмээр маннык ыйыталаһар эбит. Ону биирдэ ханна эрэ биир киһи тоҕо ити теманы таарыйаҕын диэбит үһү. Ону олох вообще умун, онно кыыскар олох тугу да этимэ диэн итинник олох маннык хайаан Алин эппэккэ диэбиттэр. Уонна били паспорыгар Это в 60-е годы, по-моему, он ездил, ему сказали вот. Били билиэн эмиэ баҕардаҕа дьэ бу кыыһым ииппит кыыһым туох төрдүлээҕий диэн дьоно ханна бааллара буолуо диэн кыратык ыйыталаһа ырыттаҕа диэн тозун ылан тохтотон кэбиспиттэр эбит ол кэмҥэ оннук оннук тоҕус сылларга диэри олох тугу да билбэккэ олордоҕо дии А, а ее нет, этой деревни, нет. Ага. И, да я и в Ленинграде-то не была. Не очень тянуло, потому что никого нет. Наоборот, страх как-то охватывал. Мы прибыли в место, которое называется Аутио. И мы находимся в 100 метрах от ближайшего дома деревни Аутио. Сейчас мы пройдем через калитку пионерского лагеря «Восход», и это будет вроде путешествия в прошлое. Пойдемте. Мартылан Хомка, то есть Харанан Фома. Да? Это ваш дом. Не думала, не гадала, А вот вот. что когда-то попаду в аудио. Не верится даже. А можно зайти? Нет. Нет. Пригреть, пригреть уже не может, говорю. Не добегала, не допрыгала. Вот, оказывается, в каком месте, да? Эп, аны эһэ били сүрүн темабыт дьон олоҕо, культура. Ити кэнники кэмҥэ мин билэрбинэн эһиги бу кэнники 200 сылга улахан проект үлэлиһдьэҕит. Ол проект уонан эһэттэн аһарбаккыт Моҕол ураһан Моҕол ураһа. Моҕол ураһа. Моҕол ураһа диэн олох бэйэбит үрэхпит ыарыта диэбиккэ Олох туох чинчийээччи быһыытынан. Атын Механаар документальнай киинэ иһин биир эмиэ чинчийэр аналлаах, оннук хайысхалаах. Вот дэрэ ол туһунан. Моҕол ураһабыт туох бастаан биһиги кими бу Вячеслав Яроевы кытта билсибиппит, билиһиннэрбиттэрэ. Ону ол хаҕана 2017 сылга ди. Аха, уже кине кини уже бу уруккаттан иитэ хаджыбыт идеятын мандар устун буллаа дии мандар устун ус баҕа санаатын дьэ олоххо киллэриэхтээхпин диэн оло ылса сылдьар кэмэтэ ону биһиги түбэһэ киинэ устуохпун баҕарабын диэн эппитэ ону 2017 сыллаахха саас баайаҕаҕа тиийбиппит бастаан онно тиийэн мандар уһу кытта билсибиппит Онно ол Моҕол ураһа тутуллуохтаах сиригэр алгыс оҥорбута. Борис Федорович онтон ыла биһи кыра-кыралаан инник устан киирэн барбыппыт. Онно тол тутуллуутун ити Мандарус Моҕол ураһаҕа аналлаах кинигэлээх дэ. Хайдах эддэй бу хайдах оҥоруохтааххыный барытын олох ымпыгын-чымпыгын барытын. Хуруйбут кинигэтэ бар. Ол кинигэнэн тирэнэн, ол кинигэҕэ тирэнэннэр, ол кинигэҕэ кинигэнэн тутан хаҕалаабыттара Славалаах Вячеслав Героевтаах. Оннук улахан улахан үлэ барбыта. Дьону биһи барытын маннык кыралаан устаһадьыппыт. Онтон 2020 сыллаахха уже конкретно бу моҕол ураһа тутуллуохтаах диэн Оттон били үлэтэ барыта эрдэ эрдэ бэлэмнэннэҕэ дьэ. Аһаа, бэлэмнии үлэтэ барбыта. Онтон дьэ бу олоххо киириэхтээх диэн онно үксүн онно ыйыйдаан олорон устууппут. Өтөйхэ бу хронологията Хронологията барыта баар. Аха. Идея үөскүөҕүттэн. Боростой оҕостуга буоллар оттон бу барытын уһуллахпыт дии хронологиятын барытын. Онтон ол киинэбитинэн биһиги хаса да граннарга конкурс гран э гран конкурстарга кыттыыппыт даҕаны кыайбатахпыт. Онтон дьэ кэнники бу президентский фонд культурных инициатив диэн Россия кэнэ. Ол онно кыттаммыт хаччы кыайдах кыайбыппыт, оннуттан уже билигин финансирование бар. Онтуобутун дьэ биһи хайда ситэриэхтээхпит. Билигин барыта эмиэ чинчии диин ди. Барыта чинчии үлэтэ буола турар билигин. Оннуттан быйыл эбэһээт хаҥа дьылын бүтэрэн киинэбитин киэҥ араҥаҕа таһаарыахтаахпыт. Ото үксэ барыта чинчийии. Моҕол ураһа диэн онтон би көрдөххө маннык турар-турар диэбит курдук да, аны историятын ыла билбэппит тибиһигэ. Ити 1902 сыллаахха быһылаах этэ. Биһиэхэ журналга баар этэ дэмиэ Ехельсон, Владимир Ехельсон Чурапчыттан хомуйан ити биир улахан моҕол ураһаны Америкаҕа илдьибитэ. Ол билигин даҕаны Американский музей естественной истории турар. Баар, турар буолбатах баар. Били маннык ити испэт-аспат уостара маннык эриллэн ыталлар диэн кэпсээбиттэрэ, Бруклиҥҥа гин баар диэбиттэрэ. Ону, ону гин Америкаҕа барыах, барыах курдук ханана сылдьыбыппыт даҕаны барыта кыраныысса хаалан хаалан билигин оттон үксүн ити тугунан интернетин эрэ нөҥүө хайыыбыт билсэбит аһаа. Уонна Моҕол ураһа үгүс чааһа билигин туохха баар Санкт-Петербург Петербурга онно Российскай этнографическай музейга баар онно биһи тиийэ сылдьыппыт билсибиппит эмиэ барытын чөө баайтык маннык харайан турараллар Өлбөх баҕайы саха иһириттэн экспонат баар Ону биһигини то үөрэ-көтө өссө бу уста кэллэххитинэ көрсүөхпүт диэбиттэрэ, аны мен билим бу барыахтаахпыт. Холобура, эһиги аҥардас ити билиҥҥи мандар халайыытынан, мандар уут салайыытынан оҥоһуллар ураһан эрэ буолбакка, өссө дириҥэтэн историятын кытта кэпсиигит, ону үөрэтээҕит. Билэ сылдьабыт, чинчийэ сылдьабыт билигин даҕаны. Аха, билигин даҕаны биһи чокко этэр кыахпыт суох. Холобура, хайдах хаһан кэлбитин. Ото ити оһоҥхоҕо холобура ити былыргы үһүйээннэргэ да көрдөххө Эллэй аҕалбыт курдук кэпсииллэр. Били бастаан Эллэй ыһыах ыспыт уонна дьэ онно моҕол ураһаны туруорбут курдук этэллэр. Ол гынан баран дьон сорох туохтарга үһүйээннэргэ буоллаҕына уже омоҕой ураһалаах эбит диэн. Аһаа. Онтон били онно эмиэ мөккүөр баар. Мөккүөрдээх киинэбит биир буоларын курдук. Ону учуонайдары иһин кытары билигин кэпсэтэбит, интервью устабыт. Онтон оттон туох ханаанан туох ханаа дьэ түмүк ханаа үөскүүрэ билигин даҕаны биллибэт. Ачча иһиэнэ туох диэххэ была научнай документалистика курдук буолар Аха, буолла дии. научный диэби курдук, аха, исследовательский фильм диэн нууччалыы эттэххинэ. Сөп-сөп. Аха, уонна эһи икки улахан бырайыаккыт былырыын миһанаабар бу биһи республика сүүс сыла туолуутугар Силис диэн киинэҕит мин эмиэ олох кэрэ бэлиэм туох дии саныыбын көстүү уоннаттан ити центральный кинотеатрга туга премьератыгар сылдьаммын олус диэн астынан ол туһунан эмиэ кэпсээбэккитэ тоҕо Силис диэн аат уонна хайдах ити аат үөскээбитэ киинэ идеята аха уонна ити олоҥхону кытта сибээстээбиккит олус интэриэһинэй Это бу эмиэ режиссербут Диана Диана барытын ити кини идеям буолла дии Мин олаҕана туохха сылдьар этим Оруобуна баран хаалбытым монтажтанар ыйын кэмигэр дии туохха барбытым перегон табаны үрдэн үрэн аҕалбыппыт дии ити Эйэ отору маннык командировка киинэ уста бараҕыт дии ол киинэни ким эмиэ Диана кэпсиэн Дэрэ Диана Вообще, когда вот мы с Сарданой начали работать, и Получается, у нас как бы накопился большой архив, кадры, которые мы не использовали. И Сардана когда-то сказала, наверное, потом сделаем какой-то такой общий фильм про республику. Вот, про такой вот какой-то единый образ якутского села. Ну и, и, кстати, тогда мы еще задумывали уже. Все равно говорит, типа, вот в 22 году уже будет столетие, говорю, может быть, к тому времени сделаем. Ну и вот столетие республики, время настало, да, и ну, к нам Сахафильм обратился, да, что нужно сделать фильм к столетию республики. Мы сказали, у нас есть вот такая идея. Расписали, там показали кадры, какие у нас есть. Но сначала мы еще хотели как-то промышленность туда включить, но потом... Да, IT как-то хотели включить, все добавить. Но потом оно отпало, потому что когда я начала монтировать, я поняла, что это будет немножко лишним. Вот я как русскоязычный человек, да, я саха язык понимаю, но не говорю. Я выросла в городе, и вот по моему мнению, наша культура, культура саха и других коренных народов сохранилась благодаря селу. Благодаря жителям села, что они хранили эту культуру, развивали ее, не утратили. Передавали. Да, и передавали. Вот, поэтому я подумала, что в том виде, в котором мы сейчас существуем, вот это благодаря сельским жителям, селу, и поэтому решила, что не надо вот включать промышленность и IT. И потом думала, как соединить все вот эти вот картинки. Потому что как бы когда они сами собой существуют, немножко непонятно. Как бы, ну просто это как, ну, как клип, да, получается. А, и у нас Сардана собирает очень большую библиотеку якутских книг. И там была книга «Якутские сказки». Я открыла, перевел их Семен Данилов. И у него там было предисловие. Я прочитала предисловие, и он там пишет, что наша культура — это олонхо. Я с детства помню, говорит, как ходили олонхосуты, как мы их ждали, когда они придут. И вот что-то мне это ударилось в голову, действительно. Ну и я и до этого знала, и Андрей Исаевич Борисов постоянно говорит, да, что олонхо — это наше все, и по Аюнскому мы это знаем, да. Вот. И, ну, как-то вот здесь, вот именно когда я прочитала предисловие Семена Данилова, вот про олонхо, про его воспоминания, как как они, сложилось. да, как все как-то сложилось, и я подумала, действительно. И стали мы искать, значит, кто напишет текст олонхо, это же должен быть современный, специально для фильма созданный. Вот. Таким образом нашли Настю Алексееву, вот, которая актриса театра олонхо, тем более она еще и ну, молодая девушка, это как бы новое поколение уже, и вот с этим вот есть связь тоже. Аныгы үйэ олоҥхоһута буолан, оллоонноон олордум. Аныгы үйэ олоҥхотун оҥорон, олоҥхолоон толордум. Аныгы үйэм олоҥхотугар, билиҥҥи кэмим кэпсээнигэр, хамсык хонуктарым хоһоонноругар, оҕоллоох-бооллоох орто туруу дойдубар силигилээн сиппит сахам сирэ барахсан, хайдах быһыыланан таһааланан сирэйдэнэн харахтанан, кэҥээн дуу, кыччаан дуу, туругуран дуу, лугуран дуу турарын билээрибин. Түөрт өттүбүн тула баттаан төгүрүйэ көрбүтүм, тоҕус халлааммын тилийэ көтөн көҥүллүк көччүйэн кыҥаабытым. Оо, сахам сирэ барахсан! Былыргыга да курдук хаар хаппахчытыгар харыстанан, муус муостатыгар хаххаланан, кыыдааннаах кыыныгар кистэнэн, тииҥ кыыл тиҥилэҕин саҕаттан тэнийэн тэлгэнэн тарҕанан тараадыйан сыппытын курдук сытаахтыыр эбит, турбутун курдук тураахтыыр эбит. Көрбүт дьон туох дииллэрий ити киинэни? Оттон тохтихха эбит. Эһи ханнар эмиэ көрдөрбүккүт дии да фестивальга? А, Турцияҕа баран Турцияҕа. Турция баран көрдөрбүтүм бытта. Сөп, сөп. А, да, там был показ. Мне конкурсный показ был. Ага, онно көстүбүтэ. А так отто биһиги ханна тиийбит сирийбитигэр барытыгар көрдөрө сатыыбыт. Ону тыа дьоно именно наһаа билүүллэр итини. Бу хака херин дьэ кыдьык барытын маннык хадары көрбүт, барытын билбит курдук туох үөскүр, ханаа үөскүр. Оны мен сете премьера тугу хөбләбит. Эһи оператордары бартын сценаға таһарбыт кытты. Аха, элат эти хас оператор бары хас сыл устата. Өссө инни хорохтор хуохтар боллаа. Биһи бастаан ити Сёма Манатовтын үлээн саҕалаабыппыт. Ону минне Кини килбэтэх түһэритэ эмиэ баар. баар булла. Өлбөөх оператордар Ганя Старостин, Миша Кардашевский. Онон мин санаабар хаамай туга туох тиһэ бу уонча сыл устата мана эдэр бары эдэр дьон буоллаххыт дии эһиги үлэһиттэргит оператордаргыт ол иһин эдэр дьон хараҕынан көрүү буоллар буоллаҕа дии уонна тем более ким Анастасия олоҥхото олус үчүгэй Ну вот название, кстати, вот э, название мы Селись, взяли, во-во. да, название Селись мы взяли вот э, с, э, из Настиного текста, там было э, Саха сирин силиһэ тыа сирэ. Вот, вот, вот. Ну и Саха вот сирин мы- тирэҕэ тыа сирэ диэбит кытыдьи. Да. И вот мы взяли Селись. Оннук буоллаҕа. Олус олус үчүгэй аата символическай эмиэ. Вообщенан документальнай киинэ бутон бу саха сиригэр документальнай киинэни устарга туох ыарахаттары көрсөҕүт уонна туох уратылааҕый? Уратытын этэр кыаҕым суох, потому что мин атын сиргэ устубатаҕым. Саха сиригэр оттон бу биһиги бу саха сирин туһунан киинэни устуохпуттан ыла мин наһаа элбэх оттон иһин араас ыарахаттары көрүстэхпит Холобура? Холобура чэ үксүн кыһын Биһи үксүн кыһын устааччыбыт. Ол кыһын устарбытыгар оо таҥас саап, ити камера тоҥуута да, аны олорор олорор сирин, уотун, аһын таҥаһын ити барыта наһаа элбэх уустуктардаах. Ыллын даҕаны баран устар кыаҕын суох. Аны билет сыаната наһаа ыарахан. Кэлэ бара билет сыаната наһаа ыарахан. Холобура мин биирдэ Анаабырга ноябрьга тиийбитим. Ноябрьга тиийэн бараммын ити Анааб туохтан Һааскылаахтан Үрүҥ Хайаҕа диэри тугунан айаннаабытым. Аһаҕас халлаан анныгар били ыарҕаҕа олороммун. Оо, онно наһаа ынырыктык тоҥмутум олох. 105 километр өрүһүнэн. Ол онно баран айаннаан иһэммин олох өллүм дии санаабытым. Олох. Онтон ынырыктык тоҥоҕун, постоянно тоҥоҕун. Ону хайдах гыныаххын иһин биир устуоххун наада. Ити өттүтүгэр холобур доруобуйа өттүтүгэр охсуулаах. Онно дьахтар киһиэхэ тем более буолла дии. Ол иһин таҥаскын хапкын сүдү көрүнэ сылдьыаххын наада. Онно бу оборудованиеҕын эбэһээт олох үчүгдүк оҥостуоххун наада бары иннинэ. Ити курдук оттон хуол иис суоҕа барыта ити онтон тутулуктаах буоллаа дии. Холобур тундраҕа баран бараҥҥын туохха балааккаҕа олороҕун. Онно мантыган били ууланаалар, барыта сиик. Ити доруобуйа өттүнэн ыарахаттардаах. Тулуйуохха наада. Кымаарын, итиин, тымныын барыта итинник. Тон айылҕабыт климаппыт ыарахаттара. Холобур это өссө туох били былырыын мин туохтан айнаабытым диэ туох эбээн Бытантайтан Булуҥҥа диэри, Күһүргэ диэри табаһыттары кытары. Ол онно айанныырбытыгар биһиги туундаранан, хайанан, барытынан айаннаатахпыт дии, тыанан игин. Онно олорор сирбит балаакка, оһохтоох балаакка. Уонна үүтээннэргэ олоробут. Тыбыс тымныы үүтээннэри кэлэммит тоҥ хайыыбыт, ириэрэбит игин. Ол онно дьэ кырдьык. Тэрээһин өттүнэн уустук. Тэрээһин өттүнэн отун онно олорорго ну мин оҕотох дьахтар киһибин. Экстремальный условия. Ону уон дьээдьэ холобура да. Ону Отон атаахтыгы атаахтыан оттон дьээдьэлэрим барытын кыналлар, үчүгэй баайты кыдьыыппыт табаһаттарым. Олох ону балааккаҕа бары олох ыга химсэн бараммыт утуйабыт, таҥаспытын барытын кэтэн баран утуйабыт, бэргэһэбитин, истээх астааммытын барытын. Ону бэйэм өссө устубутум. Ол устарбар буоллааны маны улахан баа ыарахан баа камераны тута сылдьаҕын, аны бурааҥҥа олороҕун, ыарҕаҕа олороҕун, дьэ итинник хаса да охтон түспүтүм. Аны буоллааны били тарыҥнарынан айанныыгын, ол тарыҥнарынан айанныыргар били үксүн уу ытар. Онно мин наһаа кутталлаах. Биирдэ бурааммыт маннык умса баран онно ууга быдьан аһаспыта. Били курдук олоххо э били туохтахаабый били олоххор кутталлаах мэмэнэр үскүүллэр. Сөп. Диана. Ну да, в первую очередь, конечно, экстремальные условия. Плюс сложно вот именно в дороге, когда, допустим, если бывают какие-то длинные экспедиции, например, вот в этом году я ездила, как Сардан в прошлом году снимала перегон оленей, в этом году я ездила. И э, для женщин, вот для нас, э, очень много сложностей в том плане, то, что э, лишний раз в туалет, например, не сходишь, а ехать надо весь день. И поэтому я э, вот в последний раз, когда мы ездили, я, например, не пила воду вообще. Чтобы, ну, потому что я даже физически не смогу сходить в туалет, потому что очень много одежды. И это нужно, либо нужно полностью раздеваться, либо, не знаю, что-то другое придумывать. Вот. Поэтому я не пила. Все там чай пьют в пути. Мы же едем на Буране под открытым небом, там ветер, пурга, и все согреваются чаем, а я, например, не могу попить. Вот, и стоишь, уже в горле все пересохло, но пить нельзя. Вот, поэтому только когда доезжаешь уже до последней точки, вот там можешь уже там и согреться, и попить чай горячий. Харса ох надо. Харса ох буолуохха наада диэн. И холобура мээнэ инник условияҕа тулуйбат буоллаа. Да. Вот нас все друзья говорят, мы бы так не выдержали, мы бы так не Ата биһи үлэбит буоллаа дии. Онно биир тугар гыныахтаахпыт, устуохтаахпыт диэн. Аны ол холобура таба үүрээһинин кылай буолбат. Ол эриэккэс туох буоллаа дии. Биир уникальный кадр иһин. Аны бардын уста устуоххун баараҕын, эбэһээт хроника оҥоруоххун баараҕын. Ол иһин хайдах да гыммытын иһин иһин биир чэ. Алда буоллар баар буолар. Аккаастаммаккыт. Аккаастаммаппыт аха. Ну это интересно, для меня это очень интересно. А то ити туоххут ровно ведь буолуох. Аны Дьулурҕатык хааман иһэр. Үчүгэй баай өйдүүр, өйүүр дьоннордоохпут. Холобура бу үлэлээппит тухары. Билигин холобура ити булун ити перегон игин да, ити барыта табаарыспыт бар. Руслан Лукин. Руслан Лукин диэн эдэр уол. Аха. Директор. Бэйэтэ хаһайыска. Ол МУП Булунская туга директора. Кини итинник дьондон уһултарар олох. Эмиэ ити туох була үйэлэргэ хаалар Аһаа, кини наһаа чөддүк өйдүүр итини барытын уонна хас эмэ сылы быһа уһуллубут тибиги. Онто билин дьэ киинэ буолан таххахтаах эмиэ. Тренерит эмиэ. Оччону күүтэбит. Барыта этэҥҥэ буоллун дьэ. Аннык. Уопсайынан документальнай киинэ бутон мин өйдүүрбүнэн кини бу кэнники 10-15 сылга хайдан эрэр дии Россияҕа. Иллетон уопсайынан баар этэ, өлүүтүн баар буоллаҕа дии. Сэбиэскэй да кэмҥэ тоҕус таһылларга, ол кан баран бу икки тыһыынча сылларга араас фестиваллар, иин тэриллэр буоллулар. Оннук аһаата мин Россияны туох да диир кыаҕым суох гынан баран бу Саха сиригэр кырдьык документальнай киинэттэн документальнай киинэ эмиэ мөккүөрдээх дьэ холобура документальнай киинэ хайдах буолуохтааҕый да холобура били авторскай туох диэн били атын оҕус Фестивальный киинэлэр эмэ атыттар дии холобура. Биһи оҥорор киинэлэрбит эмэ атыттар дии. Иннэ эмиэ улахан мөккүөр баар. А так буоллаҕына биһиги бу Диана былырыын туох көмүскээбитэ дии. Диссертация дии. Ол онно Ульяна Алексеевна. Мин эмиэ аахпытым. Эмиэ онно наһаа үчүгэй кинигэни аахпытым. Ким Никандр Егорович Никандр Егорович Савинов кинигэтин ким Конвас автомат уһун олоҕо автомат уһун олоҕо диэн аатын чүтүк өйдөөбүппүн. Ону бэҕэһээ өллөрө күнү аахпытым хостоон. Хеттонча страницалаах хахалы хуруллубут кинигэ. Кини буолла биһиэхэ бастакы кинооператор Хахэригэр оны именно Ага, оны кино именно документалист. Онно кини Москваҕа үөрэнэн баран манна кэлэн Саха сиригэр ити Иркутскай ким этэй билэ Студия кинохроники. Студия кинохроники корреспонденнаатаҕа де. От оператордаатаҕа де. Үксүн манна режиссердары нин нараттан кэлэллэр эбит. Наһаа үчүгэйдик хуруйар. Дьэ Саха сирин барытын кэрийбит. Бастаан үлэтигэр кэлэригэр хайдах маннык картаны маннык оҥорбут эбит, һэ? Саха сирин картатын ыйаабыт уонна дьэ маннык бэлиэтиибин диэн аха олор наар бэлиэтиир эбит онно бэйэтэ маннык туспа программа оҥостубут бэйэтэ бэйэтигэр уон сыллаах программа олох бачча бачча үлэни оҥоруохтаахпын маннык үлэни оҥоруохтаахпын олох барыта четко хуруллуһу ону ону дьоҥҥо сыһыанна осын үлэтигэр сыһыанна олох уһулуччу Наһаа үчүгдүк маннык дьоҥҥо харыстаан харыстана харыста харысхаллаахтык сыһыаннаһар. Ону именно маннык бэйэтин көрүүтэ игин наһаа үчүгэй, бу бэйэтин бэйэм дойдум туһунан маннык кэпсиэхтээх биин игин диэн. Ону үксүн кини кини ыйан-кэрдэн итинник кинилэр тахсыбыттар. Били билигин биһиэхэ олох Госкиноархивка сыталлар дии наһаа үчүгэй кинилэр. Ону сотору-сотору көрдөрөллөр дии. Ити киинэлэр барыта именно кини ыйыытынан-кэрдиитинэн оҥоһуллубут киинэлэр дии саныыбын мин. Ону бэйэтин инник диэн эппэт, конечно, ди. Ону биһи холобура кини кинигэтин ааҕан баран инник өйдөбүлгэ кэллибит. Сөп, ол аата Диана ити магистерскай диссертация, оттон научнай үлэ буолла дии. Хин элбэҕи биэрдэ болу. Да, очень много. Эм. Ну, во-первых... Бэйэн үлэлиир эйгэҕин үөрэтиигэ. Да, во-первых, хотя бы в том понимании, что э, вот э, Молодым всегда кажется, что до них никого не было, что до них никто не работал. Что впервые барыта. Да, что, что, что мы все открываем. Даже, даже нам Сарданой казалось, до нас никто не снимал. Да еще как снимали, еще и лучше нас снимали. И нам, нам тоже казалось, вот, никто до нас не снимал, сейчас мы снимем, там, сейчас мы все сделаем. Но снимали до нас. И все вот эти темы, все эти идеи, за которые мы сейчас беремся, это все уже пройденный этап, все это было. Просто, ну, ну да, мы сделаем немножко по-другому, но все это было. Вот даже, например, вот э, мы многоликий Якутск обсуждали. Это тоже было. На НВК Саха был э, целый цикл Да. передач Любовь Да. Владимировны Лигович, передачалар, да. который назывался «Сородичи». Любовь Владимировна делала все ровно то же самое, но Мгм. немножко по-другому они снимали. Но то же самое. Идея Да, та, та, телевизионная кинели. да. идея та же самая. Это, это Галина абсолютно не ново. Захаренко. Да. Мгм. Ты наһаа үчүгэйдик үлэлиир дьоннор Да. буоллаҕа дии. Нам кажется, что Альбаҕа все это оҥорбут. делается впервые. Нет, все это было. Просто мы знаем очень мало. Атын атын таһымҥа, Биһи атын бэйэбит кэмҥэ. биһи бэйэбит оҥоруохпутун баҕараммыт оҥоро Сайдыы атын сырыттахпыт дии. таһымыгар. Аха. Да. Маны миһанар документальнай киинэ өссө бу YouTube бар болан өссө күүскэ хайынна быһылаах бу кэнники хылларга. Потом билигин документ Ага. ата Последние годы я думаю, что э, документальное кино стало популярным э, не благодаря YouTube, а благодаря э, стриминговым платформам, например, Netflix. Я думаю, то, что Netflix внес большой вклад э, вообще в зрительский интерес к документальному кино, потому что они сделали м, два или три очень таких э, крупных проекта, которые все смотрели, все смотрели с, э, с таким интересом, как будто смотрят игровой художественный сериал какой-то такой остросюжетный, да, вот, например, Last Dance, э, последний танец про э, баскетбольную команду Чикаго Буллс, там 10 серий, и весь мир ждал э, выхода новых серий. Вот. В последние годы, мне кажется, вот именно Netflix, э, благодаря своим и детективным, там, э, допустим, True Crime, э, Политические, и- исторические. да, политическим, историческим фильмам внес очень большой вклад вот именно в, зритель, в зрительский интерес к документальным фильмам. Билим документальный сериаллар игин Олох Да. ыртык сайыннылар Аннык дии. сайдан. Биһиэхэ меттон ол кэлиэ буоллаҕа дии. Да. Атын вот Ага. Аны традиция бар, үлэлиир дьон бааллар. Аха, тус Биһэтте бэйбит кыахпытан Үгэс. эмири дьабанын баҕанаал бээх. Да. Онто холобура ти сэрии оҕолорун Дэрэ эттэххэ сэрии оҕолорун аны кэпсээҥ эрэ Ти сэрии оҕолоро диэн үрэх ырыта буоласпыта миэхэ итиинэ. Дэрэ дэрэ. Эмиэ 2015 сыллаах, 17 сыллаахтан хаҕалаан итинник эмиэ Таатта администрациятын кытта кэпсэтэн, дьэ бу сэрии тематыгар туора киинэтэ оҥоруохха диэн кэпсэтии барбыта эһэ. Ол кэнниттэн буллаҕына дьэ маннык идеябыт дьэ араастаан уларыйан, тэлэрийэн, онтон уһулбакка хайаабакка сылдьыппыт идеябыт хайдах буолуохтааҕын билбэт буоллахпыт дьэ. Ханнык идеяны тутуһуохтаахпытын. Онтон 2017 сыллаахха буллаҕына Изабелла Александровна ол хаҕана туох замглавы олох ыҥыран ылла дьэ олох бу сэрии оҕолорун эбэһээт устуохха диэн Ону 14 нэһилиэги барытын кэрийэн, мин бэйэм соҕотоҕун сылдьыбытым. Оператор барар кыаҕа суох этэ, ол иһин 14 нэһилиэги икки нэдиэлэ устата кэрийдим быһылаах этэ. Кыһын ити. Там мы решили, что Сардана должна хотя бы их снять и с первых уст сейчас снять истории, и э, потом, Онтон көстөн на, иһиэ да, что на основании этого мы должны были сделать сценарий. Аһааны 14 нэһилиэги кэрийэн сэрии оҕолорун ахтыыларын устубутум, эмээххиттэри, оҕонньоттору бараларын. Аҕуһунтан тахса. 96 человек. 96 дук киһини Элбэҕи. устубутум. Оннук устан бараммын дьэ элбэх баа материалга баттынан баран олордохпут дьаны. Аны хас биирдилэрин истэбин. Мин хас биирди олох ахтыыны билигин олох нойсус билэбин. Ким хаана ханна хаҥарбытын барытын. Онтон дьэ ону дьаарыстаан, аны былааны историяларбыт ол ахтыыларбыт үксүн биир халыыптаах оҕустар буоллаа дии. Аны дьэ ону хайдах барытын маннык сааһылаан оҥоробуту диэн эмиэ токкуй бөҕөтүгэр түстүбүт, эмиэ икки сыл быһа токкуйдаатыбыт, хайаатыбыт. Мин уже сүрэҕим ыалдьар буолла. Хайдах гыныахпыт? Аны маннык диэн холобура ол интервьюлары бэйэлэринэн таһаарабыт диэн. Оннук таһаардахпытына оҕолор көрбөттөр буолла, эдэр ыччат көрбөт. Бу говорящий голову, да? Ону дьэ аны аны туран хаартыскан да суох. Аны ол кэминээҕи тем более хроника да суох. Ол атын сир хроникатын ылаҥын көрдөрбөт буоллаан дии холобура да. Аны буоллаҕына историяларын ол кинилэр ахтыыларын барытын истэн бараммын оо дьэ наһаа да кэм ааспыт эбит дии саныыгын һэ. Ону бу бу историяны бу кэми эбэһээт биһиги эдэр ыччакка тиэрдиэхтээхпит диэн билигин билиэхтээхтэр дьоннор. Аха, потому что бу ити сэрии тыыл ити кэмэ да улаханнык улаханнык туох чахаһаби кэпсэтиниллибэт хадара тема курдук этэ ди тоҕуһун сылларга диэри диэби курдук да ону били анна ол хаҕына били аччыктааһын игин аччыктаан аччыктаан өлбүт игин дьоннор холобура ол били биир ахтар киһибит холобура этэр ол хаҕына аччыктаан өллө диир диэтэххинэ хаайга гуохтарын хөбөтө диэн эмиэ барыта инник политика да Аха, аны онно үксүн ити туох Тааттаҕа уусунан наһаа ыарахан сыллар ааспыттар. Ити сут дьыла да, аны буоллаҕына ити репрессия кэннинээҕи сыллар буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа ыараханнык олорбуттар, наһаа ыарахан кэм ааспыт. Оннук дьоннук өр баҕайы токуйдаан-токуйдаан баран эмиэ биирдэ эмиэ бу Дианалыын эмиэ сүбэлэһэр буоллахпыт дии. күн тура-тура сөбүлэһэбит диэби курдук үлэбитигэр. Онтон ээ дьэ анимациялаан оҥоруохха диэн санаа кэллэ. Ону ол били интервьюларбыт быстарыгар маннык анимациялаан, сорох историялар анимациялаан көрдөрүөххэ диэн. Оннук идеялаах биһиги проект суруйдубут. Фонд президентских грантов. Онтукабытыгар былаана бастаан бастаан кайбатыбыт, иккистээн кайбатыбыт быһылаах, дьэ үстээн кайдыбыт. Үс төгүл Аха, үс төгүллээн кайдыбыт. Онно 500 чака тыһыынча аахпыппыт. Онно с элементами анимации диэнде бастаан хэп. Онтон аны дьэ эмиэ хостокуйдааһын буолла, сценарийбытын хос-хос эмиэ көрөөһүн буолла. Ол историялары мин олох күн аайы иһиттэһит, иһиттэһит. Онтон бартын саһалаатыбыт. Саһалаан бараммыт, мен мин эттим биир күн туран бараммын, барытын анимация гынар эппит диэтим. Ону художник дьоннорум буоллааны команда кыртык хомуйан испиппит, дьоннорум буолла шоктаатылар миигиттэн. Бу хайдах бачча түөрт ый иһигэр хайдах оҥоруохпуту диэн чаас аҥардаах кинини диэн һэ. Ол гынан баран тун түһүнээстибит, түһүнэн кэбистибит. Аны худож... основной художниктарбытын хаһан даҕаны анимация үлэлээбэтэх Федосий Заровняевы ыллыбыт. Онно Станислав Захаровы эми Федосий была эдэр худуоһунньук, эмиэ хаҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлэн үлэлии сылдьар. Станислав Захаров была художественное училище преподавателлиир. Онно өссө эдэр кыргыттардаахпыт. Монтажка режиссер монтаһын ыллым олох Михаил Эверстовы аҕалан олоттум. Оннотон Куяра Юмшанова баар этэ, эмиэ художниктары кытта үлэлииргэ, онтон монтажка эмиэ үлэлэспитэ. Уонна анимация эмиэ улахан команда баар этэ. Ону барытын ким Владислав Потапов диэн билэр уолбут хайаабыта, үлэлээбитэ онно. Ону дьэ оннук күүстээх олох түүннэри-түүннэри үлэ саҕаланан, тохсус маайга киинэбитин бүтэрбиппит. Биир күн сэрии буолбут диэн дьэ саҥа буолла. Буотун дьиэбит кэннигэр сэрии кэллэҕэ диэммит, куттал бөҕө буоллубут. Сэриибин эмэтэр туба турбат оҕолоро кыргыттара барты билэ таһаабыттара. Аан бастаан Оттуйаасына сылдьыбытым уончалаах оҕо. Үчүгэй таҥас дьиэхоо. Син тоҥорун ханна барыай тоҥо-тоҥолоон сылдьаҕын. Убайым биир манна түмэҕэ аҕалаан кырата туустаба, ону испитэ, ону төнүктээбитэ буолабыт эмиэ. Дьон боҕо өлөн, өлбүт дьону буоллаҕына кыһын харайбаттар ханна да ким да кыайан иппэт. Ийэ аҕа барыта ытаһыы-оҥоһуу күөл буолан, үрэх буола түспүтэ. Вот. Антон оннотон вообще анимация диэҥҥэ биһиги биирдэ да холонон көрө илик буоллахпыт. Ити бастакы холонуубут. Наһаа ыарахан этэ. Салгыы үлэлиэххит Организационный моменынан игин наһаа ыарахан этэ. Анимация үлэлиэххит ту былааҥҥытыгар. Былааммытыгар баар именно дьэ бу финнарбытыгар игин сыһыаннаах анимация курдук оҥоруохпутун баарабыт. Да, вот про финнов мы должны доделать фильм этот. Онто халкы кыртык анимадок бут анимадок диэн эбит оказывается мин билбэппин даҕаны анимадок Оннук эбит оказывается. Арба таатталар хайдах ылыннылар киинини? Таатталар хөбүлээн, хөбүлээн. Бары хөбүлүүллэр. Көрбүт дьон бары. Аха, аны хаама гаамна оҕолор хөбүлүүллэр. Били ким ырыһыт Бурнашов оскуолалаах батта. Онно ти тохсус май кэнтэн эмиэ кинилэргэ көрдөрбүппүт. Бу кып кырачаан бастыгы класс оҕолор кэлэн бастыы иккис класс оҕолоро кэлэн көрбүттэр. Олох биир да олох телефонныгар иги хаһаспаккалар чөпаат көрбүттэр этэ. Биһи студеннарбыт инник устуохтарын баҕарар курдук мин өйдөөбүтүм инникитин олин эмиэ интириэргээбиттэрэ. Ону ти уопсайынан бары улуус аайы итинник оҥоруохха хомуйуохха баар этэ дигинэн ди. Атын дигинэн оннук. Аха билигин онно ити анимация биһи Уота мин ти тугу ити көлүөнэ баран иһээхтиир болану баалларына Ахтыылары инсталлар ди. Хотя бы ахтыылар кэлэн били үчө бааты маннык мунньан клубтар үлэлииллэр оннукка. Билигин өйдөөн үлэ бара турар быһыылаахпыт да. Уонна ити ол иннинэ мин тугу көрбүтүм анимадок диэбиккэ ылыһын биир биһи бастыгы буолбатахпыт. Ким ити Ярославскай музей уонна Агикилар эмиэ итинник курдук киинэни оҥорбуттар этэ. Эмиэ сэрии тематыгар. Только онно буоллаҕына именно уже били туох фронт. Аха, онно били саллаат суруктарынан суруктарыгар олоҕуран. Эмиэ үчүгэй баай киинэни оҥорбуттар этэ. Онно Дьулустаан Бойтунов, кстати, художник этэ. Кинини кытта эмиэ кэстэһдьиппит биһиги. Ону наһаа үлэлээх эбит бириэмэм суох диэн эмиэ хайаабыта, аккаастаабыта. Вот. Онтон уонна үксүн анимацияҕа элбэх үлэни ыыппыттар манна Дьокуускайга ким Решетниковалаах. Айза Решетниковалаах. Кинилэр элбэх па кинини оҥорбуттара дии. Только анимадок буолбатах, конечно. Кинилэр үксүн олоҥхону анимациялыыллар дии. Билигин хайдан аҕай эрэр анимацияҕа. Ну да, вот целая студия там Тундра Тундра Animation диэн баар буолла, наһаа үчүгэй мультиктар оҥороллор. Ата биһиэнэ үксүн ити анимадок диэҥҥэ документальный киин мин документальный жанрбыттан тахабап буоллахпыт дии. Именно бу олоххо баар буолбут кырдьыгы айдар этинник оҕолорго тиэрдии диэн, эдэр ыччакка тиэрдии диэн. Ити история тиэмэтигэр наһаа үчүгэй. Ол гынан эмиэ үлүһүйэр кутталлаах. Инник хайда эрэ эмиэ итини хатыахха наада. Холобура, ити аан дойду киинэлэрин көрөҕүн диэ. Көрдөххө булааны, олох оннук үчүгэй киинэлэр бааллар. Оннук киинэлэр оҥоруохха сөп дии саныыбын. Гынан баран онтон хас төһө эрэ бириэмэ наада. Оннукка элбэх хаччы наада буолла эмиэ. Оннук. Ол биһи 500 тыһыынчабыт онно эбии. 500 тыһыынчабыт. Үк кырачаан хаччы буоллаҕа дии. Ол 500 тыһыынчабыт таһынан биһи өссө бии көрдөөбүппүт. Һин биир До сих пор кредит выплачиваем. Кредит иҥки ылааһыннаайын буолбута. Дьон хамнаһын төлөөрө. Аха. Ата ити Сардаана кэпсииргэр бэйэн дойдугун ахтан аастын, эн олох төрүт туох буллаан дии тыа Булгуртан, Амматтан төрүттээххин. Онно биһи били икки тылынан кэпсэтэбит дии. Диана, дьэ, баһаалыста, эн бэйэн тускунан дьонуҥ Оны те эттиң ди Дьокуускайбын куораппын диэн. Тоҕо хахалыы билбэдий быгыы диэн кыыс дьахтара буолла дьэ. Көрөөччүлэрбит холобура Диана истэҕин, хаҥыраҕын, ол кынан баран били кэпсииргэр нууччалыы хаҥырарын ордук курдук мин өйдүүрбүнэн. Ну, я выросла в городе. Мама моя, папа мой, все выросли в городе. А, кинилэр эмиэ куораттар, төрүт Да, куораттар. да, они родились в городе, выросли в городе, здесь в школу заканчивали, пошли здесь в школу. И бабушка моя тоже с, наверное, с 18 лет она тоже в городе, ну, может, с 20, с 20 лет она в городе тоже жила. Вот, так бабушка моя родилась в Быкове мысе, Булунский улус. Отец ее Мегина Кангаласский, мама с Быкова мыса, она булунская, вот, Очкасовы. Вот. А прадедушка мой, вот Мегина Кангаласский, он был учителем, и в Быков мыс, он, в Булунский улус он поехал тоже учителем там работал. Вот, Савин Егор Гаврилевич. Вот. Фамилия моя Худаева, это Алекминский улус. Вот, так что я, кстати, в последнее время немножко корни свои узнаю. Да. Да. Мои бабушка и дедушка, вот по отцовской линии, они с Алекминского улуса. Ну, вот так. И я выросла в городе, и ну, вообще и на моей бабушке, на моих бабушках, дедушках, конечно, отразился вот этот... Ну, я бы сказала, национализм, наверное, да, советский, когда запрещали в городе говорить на родном языке. Э, И молчание, да? Да. Действительно, да, да, запрещали об этом говорить. Нуччалы үөрэтиэххэ, нуччалы билиэххэ бастаан диэн Ты да иһигэр оннук туох баар этэ дии. Да. А так мои бабушки, дедушки, они, конечно, знали и эвенкийский язык, знали и говорили между собой, но, естественно, моим родителям это не передалось. И, конечно, с другой стороны, моя бабушка, она говорила на якутском языке, она говорила на ломаном русском, но, но говорила на русском с нами, с внуками, с детьми, вот. На нее, конечно, вот по рассказам там моих э, дядь, теть и мамы самой, конечно, здесь была в городе такая тяжелая ситуация. Э, разные истории они вот рассказывали, как вот ущемляли, так скажем. И в транспорте, там, в магазине. Ну, разные, видимо, это раз түбэлтэ буолуо. Сөп, ол Ну, поэтому как бы и вот это вот отразилось на мне, и не только на мне, вот, э, допустим, мои ровесники, вот которых я знаю тоже саха, которые выросли в городе, и их родители выросли в городе, никто не говорит на якутском языке, ну и даже не понимают. Вот сейчас, конечно, все испытывают такие большие трудности и, ну, как бы вот хотят изучать свой родной язык. А то никто хаме бар Сейчас, да, сейчас, да, сейчас как бы такое движение уже идет, вот э, постколониальная деколонизация, вот, поэтому все обращаются уже к своей. Ауон сыллар бүтүүлэриттэн хааланнаҕа дии. Сөп, аны мин өссө түмүккэ olla кыратык туох диэххэ экспресс интервью курдук Кылгас вопрос, кылгас эппиэт. Иккиэн. Документалистка туох качество нааданый? Кырдьык, это кырдьыгы өрө тутуу дианыбын мин. Э, я думаю, что нужно быть чутким к своим героям. Сөп. Эһи киинэһиттэр буоларгытынан үс киинэни баһалыста аттаан эрэ эһи санааҕытыгар дьон эбэһэт көрүөхтээх тиһэн үс киинэҕитин художественный да буоллун, документальный да буоллун. Хахайрын киинэлин Хох-хох, ханнык баҕарар. Аан дойду Россия саха эрэ. Ой. Үс үс киинэни көрөбүн дим. Ото хахайрын холобура. Дьэ. Хахайрын киинэлэрин хайаатахха да, ылан көрдөххүнэ. Ото мин Эдуард Новиков киинэтин сөбүлээбитим. Царь птица. Ага, царь птица. Тон хахалыта ким диэн Тойон кыыл, тойон кыыл. Так, иккис киинэ холобура ким диэххэ А ким бастаан олон ха сөбүлээн көрбүтүм ким Лукачевскай киинэтин Дорога диэн. Сол. Ага. Онтон буоллаҕына бээ үһүс киинэбит ким диэххэ Хэрий оҕолоро инниэххэ. Ото хэрий оҕолорун көрүөххэ наада кырдьык. Аннук, аннук. Яра Диана. Хас биирдиэхэ киһи көрүөн көрүөх наада. Так, ну тогда я скажу что-то такое, наверное, из общего. Хотя, ой, ну, так ответственно. А так мин ин Балабанов ин киилэрин сөбүлүүбүн. Ону наһаан бары, бары көрүн диэбит буоллаам дии. Ыарахан киинэлэр. Ну, я сейчас вот могу вспомнить, э, что на меня произвело очень э, большое впечатление. Это Догвиль Ларса фон Триера. Вот. Потом, ну, хороших фильмов очень много. Что-то выбрать одно, вот, ну, Догвиль могу назвать, ну и, наверное, ну, я люблю фильмы Тарантино, не все, конечно, вот, но я думаю, что он значимый режиссер, да, вот его «Криминальное чтиво», вот, и, ну, я так скажу, можете открыть э, список топ-250 на Кинопоиске и его посмотреть. Ну, Там, там хорошие фильмы. Күн оҕолорун рейтинэ. Сөп, аны туран оччоҕуна үс киинэһити режиссеры, сценариһы, артыыстары. Кими кытта үлэлиэххитин баҕарат эмиэ үс ааты ааттааҥ. Аан дойду, Россия, Саха сирэ. Ой, Балабанов баарабыт улам Балабановы кытта үлэлиэм этэ. Сөп. Тарковскай баарабыта Тарковскай кытта үлэлиэм этэ. Онтон билигин олох билигин баар дьоннору кытары не знаю, там чуть-то куйдуохха надо. Я со многими. Ну, теперь я скажу вот с представителей Саха-Сиря, да. Я вообще люблю э, якутскую музыку. Поэтому с нашими артистами и эстрады, и э, такого ну, национальных жанров я бы с удовольствием поработала. Сөп, аны чоҕуна түмүккэ киинэ Отон билин этэбит ким баҕарар камера ылла, смартфонун ылла, киинэ устан барыан сөп диэн да. Эһи тугус бели этигитий киинэ устуон баҕарар дьоҥҥо. Баҕаһына бастаан. Баҕаһына. Онотон элбэх киинэни көрүөххэ наада дии саныыбын. Элбэх литератураны ааҕыахха наада. Ону иһин биир үөрэхтээх үөрэххэ киириэххэ наада дии саныыбын. Инник бу режиссер да буоллун, оператор, оператор бэһэ үөрэниэн наада. Эн холобура журналистика үөрэммитин көмөлөһөр ду? Журналистика үөрэммитим таһин көмөлөһөр мин интервьюлар, үксүн интервьюлар буоллаам дии. Онно редактор быһыытынан сылдьабын да. А так режиссер өттүнэн билиим наһаа аҕыйах. Холобура хайдах эрэ маннык эриэхэбэйдээн устуохха эбитэ индиэби курдук да иһин токкуйдугун гынан баран иһин биир режиссер үөрэҕэр киирэ сыспытым ээ мин дигинэн. Ити Москваҕа высший режиссерский высший режиссерский курса онно именно ким Владимир Меньшов курсугар киирэ сыспытым. Онно наһаа үчүгдүк хайаабыппыт дьэ оҥорбуппут өссө маннык собеседование буолбута онлайн. Онно олорор этэ. Владимир Меньшов. Ити хас сыллаахха? Ой, 2015-ке быһылаата, һэ. Ону таах олох сүрэх таблеткатын бөҕө истим, наһаа куттаннаҕым даҕаддара. Ону Владимир Меньшовпут аны маны ыйытар игин, эппиттиибин игин. Тугу эппиттиибин олой дөппүн. Ол иннессе кыракый маннык кэпсээн уруйан ыыппытым. Аха, ну, чэ, приезжайте, Сардана, игин диэбитэ. Ону акаары баайдык барбатаҕым, ами хачыттан тулуктанаммын, онтугабын билиҥҥээҥҥи кэмсинэбин. Онтон киһибит бараахтаабыта бытта. Дьэ киниэхэ үөрэммитим үтэ буолла вот бу кинини кытта кырдьык үлэлиэм этэ. Потому что кини кинилэри барыта шедевр дии. О, дьэ кинини кытта кырдьык үлэлиэм этэ. Хаарыан. Сөп, оттон Диана тугу үлэлээтэй? Я думаю, что надо учиться. И вообще всегда надо образовываться, конечно, надо читать очень много, но именно профессиональная учеба, вот сейчас молодые люди думают, что не надо учиться. А, они ну, все думают, что они научатся всему сами. Нет, такого не бывает. Они как бы берут там в пример, ну, допустим, Марка Цукерберга, да, но в мире 7,5 миллиардов человек, человек, а Марк Цукерберг один. И то, что вы станете Марком Цукербергом, это ну, совсем не факт. Это, это, это ну, один из 7,5 миллиардов случаев. Такого не может быть. Это действительно гении. И потом, как бы, чтобы быть Марком Цукербергом, для начала нужно поступить в Гарвард и бросить его. Вот, поэтому э, в любой профессии надо учиться, надо э, повышать свой э, уровень э, профессиональный всегда. Э, даже хоть какие-нибудь курсы, все равно их надо посетить. Сейчас онлайн можно учиться, но это очень нужно, потому что мы по своей работе видим, да, что как снимает, например, оператор, у которого есть соответствующее образование, и как снимает самоучка. Это небо и земля. Это, соверш... это совершенно разный уровень. И, конечно, надо учиться вот так все. Чэ, потом ити туохха түмүктүөххэ үөрэниҥ, баһылааҥ, үөрэх нөҥүө бу идэни. Век живи, век учись диэн Ол кэнэн тугу ыйыппатым быһылаах. Ханнык киинэни устарга холобура эһи ыарырҕатыа этигитий билигин? Ити ити мин ити эппиккититтэн хайдара сибээстээх курдук өлүн ити ыйытыыны эмиэ биэриһикпин Жанрынан да. Аха. Отон биһи билигин мин холобура кыракый да буоллар баҕанаалаахпын андар маннык игровой художественный киинэн устуохпун баарабын хаһан эмит. Онно холонон көрүөхпүн баҕарабын. Онтукабытыгар чыкыдьык Онно бастаан ханна эрэ ханнык эрэ киинэҕэ, ханнык эрэ командаҕа үлэлии түһэн баран дьэ ылсыахха сөп дии саныыбын. Билигин биһиэхэ ыарахан баа буолабыт, биир билэппит. Сөп, Диана. Ну да, я бы тоже хотела снять э, в итоге прийти э, ну, к какому-то художественному фильму, да, но мне кажется, художественный фильм, чтобы снять, вот у тебя должна быть идея какая-то такая очень крепкая идея, ты должен хорошо понимать, что ты хочешь сказать. Вот. Я думаю, что это большая ответственность, и к этому надо как-то прийти. Но надеюсь, что у нас или у меня все-таки такая идея какая-то появится. Хорошо было бы вот художественный фильм в итоге снять какой-то. Сөп. Махтал. Оннаттан ити баҕа санааҕыт барыта туоллун диэххэ. Махтал. Аха, михнаарта хин кэпсэти таҕыста быһылаах. Сөп. Махтал эсэтэгил.